say goodbye to our viewers on. Bani? Yes. Hlala phansi. Hlala phansi mama. Ndiphi kaka intwana eJapan? Akekho uJabulani uphumile. Awumazi njani uba umazi? Njengomxelela ufika kwakhe ke ne uba bendilapha andikhangela andifumane yeva. Bani? Ya ndim uJabu. Hayibo kwenza ntoni kumnyama? Befika iitshomi zakho eziyi-two apha zithi zifuna ziphethe igadi. Tshomi zam. Izingubani? Khawube sichaze amagama. Banjani abantu ebusweni khapha describe. Omnye umde, omnye mfitshane, omfitshane umhlophe. Bhuti, cela ubuze kwenzeka ntoni? Ufuna uphinde ubanjwe? Uthanda udibana nabantu abaphatha izigani? Ayiyeke usihoyi yeke. Siyisota le nto. Bandikhombe ngegani. Kona beke bangene ekhaya bakhombe negani. Thethe enye into kum leyo. Mna ndiyoyika. No, sorry. Siyisota le way. Siyisota. Hip hop, everyone kasi khala king, khala king, hong. Sabe boneka. Ikusejapan. Sharp kanjani mfethu? Angishaphi ntoni engathi ulost. Amfundeli. Sengubani mfethu? Akho nofifi tu mfethu. Yho abantu. Amkhumbula uGimelo wayetshizela nomsiyana eKolkoti. Ekusehawe kusemadala. Ekuseba. Hayi kanjani? Ashaphi uzithini? Ya, ngisaqale kudala but Se ndibona ndibona uvaya nenye imedi lawe yabo. Mama ndikusela mntana uSaneli lowa. Ngamele lebhizi nayo before ndithi ingena phakathi. Hayi bo njani uma ububhizi naye kodwa ndikubona ujipha naye nje mfowethu. Kusemadala sazama madala ma. Hey a a. Yini ezikhiphayo? Ndikusela mntana ndibethe uba ikuse uthi move on. Ya mfethu yabo. Khona ibhokhwe aphina nayo namdala ndibona apha eklasini. Washiywa foni ulibele kuyohlala ngawo. Sesiyihleka le yayi. Sathini ungayilahli mfethu iyabambekisa ijeli uyabo. Nam ndifika izinto zitshintshile apha ekazini mara kodwa ke mfethu. Hayi ndiyavuya ukubona mntu enjalo. Hayi ndizama ngesingesi ngenelele. Siyathu nama ngabhanya nantsi ngazo mani. Kusenga nje yamuzanga ni. Yho sigqibe kudala kawutshaya jo. Kuthi kancane kancane kancane. Nansi la light nansi la light liya. Sewusiye mas. Zingaphi line usabashana? Hatsho. Sesingaphi line ngoku sesinawo. Hayi. Khawutsho ke ngoku, ithini ke ngoku into yakho between wena noMabhele? Since ukhona oJabu ecaleni. Hey, hayi sana Jim, khawutsho nyhani ithini into yakho kanti? Hayi sisi mna ndithanda noMabheka. And then ke ngoku, okay uye wafika uGabi. Then ke ngoku sahlala kwamnandi, sakhumbuzana ii-memories and stuff. Qha yho kwafika ixesha ke ngoku kwafuneke ndimxelele uba ngubani lo ndithandana naye because uyandibuza. And ususpicious guy, so kwafuneke ndimxelele inyani. Ndamxelela. Yawube kuthafu ndamxelela inyani. Saenda phaa sisohlukana ke ngoku. Yabo cause nyhani guys ndiyamthanda lo mntu ndimthandana naye. So yeah guys, yho. Goats katikasi going crazy about Gavi. I got to love catching lines, my bars. I pick my mic and pick my blunt, dropping ashes, dropping knowledge. Before I drop the act, drop your shit, jenga storage. Your peers under your age came to conquer the stage. I don't rap to.